Cuman mandi kembang doang ya. Kan di situ juga di dalam buku-buku naskah kuno diberitakan bahwa harus mandi kembang. Dia kagak ngomong kembang benar apa kembang plastik. Salah sendiri sih. Empuk. Empuk. Empuk namanya. Empuk yang ngarang bukunya. Buku, iya. Kan dia ngarang buku, ngarang keris. Ngarang keris. Buat keris. Hah? Si pandai besi, pembuat keris. Apa nih? Ah, nggak pandai-pandai amat. Gue suruh ngisi TTS nggak bisa tuh. Bang. 2 hari lagi baru matang. 2 hari lagi baru matang, apa sih deh? Ente lihat itu. Nih jambu kawin sama sirsak jadi begini. Jambu sama sirsak. Banyak bener anuannya, putih-putihnya. Oh itu ini. Apanya? Kroto. Kroto mah ditodong. Putih inian, daun-daun. Ini buah mantep nih. Lu boleh ambil dari luar. Buah apa bang? Buah pak lu apa ya? Buah pak. Ayo, ayo, ayo. Panas. Hah? Panas. Lu bawa ke dokter ke? Ah, emang orang sakit. Ini kan minuman. Drink. Iya. Bang. Ini ngomong-ngomong si Mamat gimana? Udah belum? Apaan tuh? Kembang. Kopi kayak lumpur. Balik beli, biarin aja deh. Pasar. Biasaan banget Mamat asal beli. Ya itu batu jangan sembarangan. Kadang-kadang begitu. Batu kan macem-macem. Ada batu. Ada kenyang badur iketannya perak. Kenyang badur. Ada artinya bang? Ada. Apaan tuh? Kenyang tidur bangun berak. Abang yang enggak aja orang nanya serius. Orang udah lagi ketakutan bang, ini di jalan. Orang. Salam. Ini dia orang apa? Waduh. Dapet. Hah? Saya nyari. Saya tawar 10.000. Dapet dikasih. Dapet. Kembang 7 rupa. 10.000? 10.000. Saya yang nawar. Dikasih. Murah amat. Sip. Gua aja kadang-kadang yang dikit aja cuman. Berapa, Bang? Yang putihnya tuh apa namanya? Kantil, melati. Hah? Melati. Nggak ngelatih dia. Melati, Melati. Melati mah guru, sehu. Yang putih. Melati. Melati. Melati harum dan mewangi. Iya. Berseri. Iya harum. Bukan. Duduk apa lu ngobrol? Iya, duduk ya. Pegel saya jalan tadi jauh banget. Hah? Pegel saya jalan jauh banget. Hati lu. Kaki saya, Bos. Oh. Mulut lu ngeres amat, Pan. Bang. Mat. Bang. Mat. Bang. Iya. Lu pernah berantem sama Mike Tyson nggak? Nggak pernah, Bos. Ini. Itu kan pantas murah. 10.000. 10.000. Plastik, Mat. Mat. Tuh. Tuh masih sangitan lu baunya. Kagak ada baunya, plastik. Masih. Lu kalau nggak salah bukan lu. Salah lu. Udah nggak apa-apa dong. Ini udah nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Bang. Bisa. Bisa emang nih. Udah tenang aja. Cuman mandi kembang doang ya. Kan di situ juga di dalam buku-buku naskah kuno diberitakan bahwa harus mandi kembang. Dia kagak ngomong kembang benar apa kembang plastik. Salah sendiri sih. Empuk. Empuk. Empuk namanya. Empuk yang ngarang bukunya. Buku, iya. Kan dia ngarang buku, ngarang keris. Ngarang keris. Buat keris. Hah? Si pandai besi, pembuat keris. Apa nih? Ah, nggak pandai-pandai amat. Gue suruh ngisi TTS nggak bisa tuh. Ya, ya. Ah, ntar dulu dong. Kan tadi kan saya beli 10.000. Gantiin dong. Kan pakai duit saya belinya tadi. 10.000. Lu udah salah begini. Dan ntar gua ganti. Bener ya? Nih. Black kopi. Black kopi. Amerika punya. Nih kalau kopi mau. Hitam. Iya. Buat saya nih. Iya buat lu. Panas banget. Mat. Mamat. Mana sih ini orang? Mat. Mat, kantor. Ini anaknya kantor kosong. Gua mau balik, Mat. Wangi amat lo, Mat. Iya dong. Keren lagi. Iya dong. Kan aku mau nganterin kamu pulang. Ah? Aku mau mengantarkan kamu pulang. Aku takut terjadi apa-apa sama kamu di jalan nanti. Mat, ih, enggak. Kagak mau, gua diantar lu pulang. Harus mau dong. Please, aku anterin kamu pulang ya. Aduh, apaan sih lu, Mat? Kagak. Lu awas udah lu di sini aja. Tungguin, kantor gua kosong. Tungguin. Udah, gua balik. Diam, di situ. Put, Apaan lu? Mau kemana lu? anterin kamu. Ih, kagak mau. Harus mau. Kagak. Awas lu ya. Sekali lagi lu ikutin gua bilangin opa bos. Biar dipecat lo. Jangan dilaporin sama Opa Bos. Diam, ya. Jangan kemana-mana. Jagain kantor, gua mau pulang. Oke? Diam, ya. Oke. Diam, ya. Ada bos muda. Putri pulang dulu ya. Oh iya. Dah, Ya. bos. Ya, dadah. Cukup deh, ntar. Aduh. Wah, mau kemana tuh bos Komeng? Wah. Waduh, kebiasaan nih. Makanan ditinggal-tinggal. Makanan enak nih. Wah, saya jarang makanan-makanan begini nih. Ini pasti makanan mahal nih. Mau makan lah. Enak. Lu main makan-makan aja lu. Bang. Hah? Enak makanannya, Bang. Bukan soal enak, Mat. Gue mah tiap punya makanan ya gue kasih ke lu kan. Iya. Ya kan? Mana pernah gue. Iya, Pelit. iya. Ini. Tuh, Mat. Sama. Oh, jadi ini Tuh. Tuh. Buat siapa, Mat? mau kucing. Nah iya. Ini makan-makan aja. Lagi nyari kucing. Aduh, tuh cincin belum ketemu-ketemu juga. Bagaimana nih? Cincin itu kan mahal harganya. Kalau nggak ketemu, wah bisa rugi gede gue. Mana ya? Ini Pak RT belum ada laporan lagi suruh nyari. RT apaan tuh? RT apa R kopi? Mana ya kalau nggak salah? Apa di sono waktu itu? Ada lembek-lembek apa ini? Pak RT? Iya saya. Nggak, assalamualaikum pakai dateng. Iya. Seperti biasa ya Pak RT ya. Enak ya? Enak. Aduh, abang mau masuk Ganti bang. nama gua aja. Mau mak ganti gimana? Tadi manggil Bambang. Abang jadi percepat. Bang, stop. Kenapa? Gimana udah ada belum idenya? Aneh takut nih. Help me. Oh, soal cincin. Iya. Udah nemu. Udah gampang, udah nggak masalah. Oke. Tinggal lu mandi kembang. Salah satu caranya itu ya, Pak? Iya. Untuk membersihkan aduh, apa sih namanya? Lu jangan ngeliatin gue jadi nggak bisa mikir. Roh-roh yang mengganggu. Mungkin kali kayak gitu. Ngeliwet namanya. Ya. Oh, Rukiah. Hah? Rukiah. Ah, udah apa Oh, namanya? ngeliwet nasi. Deh, pokoknya nah ini ada ini. Lu cari kembang. Cari kembang. Cari kembang ke pasar beras. Kembang kok ke pasar beras? Iya nggak ada kan? Nggak ada. Ya, makanya ya ke pasar kembang. Oh, ke pasar kembang. Kembang 7 rupa. Kembang 7 rupa. Kembang 7 rupa. Ya. Iya. Oke. Oke. Ya, nah biarin. Dia yang beli. Ntar pokoknya kalau udah siap. Pak Bos, Apaan? duitnya mana? Lu main jalan aja sih. Kalau nggak ada duitnya nggak bisa beli kembang, Pak Bos. Iya. Deh, ya. Iya. Ini kembaliannya buat saya ya, seperti biasa. Ah, udah ambil deh. Gua mau ngapain sih? Itu kembalian. Lumayan buat jajan. Hah? Saya mau nanyain. Nanya apa? Cincin hitam udah ketemu belum?